panggan thongna si sagatpagi tangai phadabadu koi lei maramdi kaino hakanda community suna tariba palengumba mafam amada eikhoigi khunai sigidamak manipurgi future gidamak eikhoigi lobham thokpa thodang singa do palenda leibiriba singsina mikupna humsina lobagi tangai phadabadu hujikti lai maramdi kaino hakanda eikhoigi khunai sida hana leiminaраклaba eikoi furup kangdup leiminariba eikoi singasi marakta natraga masida yan changsela kanda eikhoigi oiba nungsi chanabado thugainaba honarakpagi lang amakak tam kayagi mawangdagi tapna dumnaba inselakpagi chang asi sum nonggi henkalai maramaduna eikhoigi leiminariba eikhoigi kanglup furup hingminariba manipurda chauminariba eikoi kanglup furup singase masi nataba atopa mapandagi haijalakpa dumaba kanglup kana gumba singsina ngasidi manipurgi unity national unity masung manipurgi territorial integrity manipur thugaira kanda khoi go tonganba leipak ma semnabagi mangla ibisingisa masi mangphau handanaba masigidamukta strongly madubu thengnanaba pangan kana leiba haibse united committee manipurgi thaugai pubiriba palengi tongan mafamsingsida leibiriba singsina makoigi oiba akanba force ama sagalakanda eikoi madu matam chana oirakiba phibamsing ase thengnanaba honarpa kandada koigi lambi semang lomda sangjengadodine